Kakan ta' nyaman. Dina golong ghâtè, wi. Kakan la julana. Kan bâ'na mènta ghuringnga tellor. Yâ, mon ta' nyaman kèya, adu, yâ apa? Bos, bâ'na mangkat lagi. Mari, anak. Apa, Bos? Tinggal ta' osa. Èngghi kaulâ ta' tèdung, Pak. Mon polè alè' mara bâjâ sobbhu tèdung, ta' jâgâi kaulâ. Ngakan ghâllu ra, ta' la, Wa? Yâ. Bilâ dâpa' ka bâktona molè, molè la sojhu' è pasar bân dimma-dimma. Yâ, engko' bâdâ tugas bâ'na bâri', bâ'na jhân dimma. Mon ko' acaca, dingngaghi ghâllu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bân ma' ta' istirahat, Pak? Jhâ' pon bân ghi' malem nolong ana' apa, Man? Iyâ, Ping. Oh iyâ, bâ'na ngakana. Yâ, engko' marè la. Apa? Istirahat, Pak. Pas alè' kamma nèka, masih ta' dâteng. Iyâ, oca'na ka engko' bilâ bâdâ bâ'na Firman. Bâdâ tugas.